Kita lihat skill operator Kubota U50 ya, excavator mini ya. Berjalan sebelah rantai tanpa menggunakan rantai. Inilah lokasi pembuangan tandan sawit yang sudah diproses di kilang. Seperti inilah cara pembuangan tandan sawit IFB. Kita lihat skill operator berjalan menggunakan sebelah rantai. Boleh juga skill operator ini. Operatornya orang 5.
Ini dia punya itu rantai. Oke, so